Dzisiaj pierwszy dzień wiosny. Idziemy topić marzannę, tak? Na największym moście. Co Kevinek niesie? Maślany. Co będziemy robić z marzanną? Tak, sieki. Do rzeki wyrzucimy, tak? Myślisz? Zaraz. Zepsuła się troszkę, to nic. Cześć Marzanno. Dobra, tutaj. To ją wciągnie. Gdzie? Dobra, Jarek, tutaj. No, uwaga, Kevinek staje. Stawaj tutaj. Mocno się trzymaj. Tak? Łapę? Łapę, tak. Pierwszą rzuć łapę. Dobra. Super! Poleciała łapa. Nie? Jeszcze leci. Jeszcze leci? Poczekaj, zobacz, leci łapa tam. O! No, stań tutaj, synku. Tutaj. Trzymaj. On nie będzie widział. I wyrzucamy. 3, 4. Uciekaj, zimo! Poleciała! Widzisz? Marzannę? To krzycz, uciekaj, zimo! A, już. Już poleciała Marzanna, tak? Tak. To zrób papa. Pa.